Hein. Et on va parler un peu de musique avec Joey. Mais alors ce matin, Joe, on célèbre l'anniversaire de l'auteur d'un des slows les plus cultes des années 90. Ah, souvenez-vous, 1991. C'était l'été et j'étais en colonie de vacances. En ces temps reculés, je n'étais qu'un amas de complexes et de manque de confiance en soi de 1m20 en jogging LC Waikiki. Ah, bien sûr. À la fin des 2 semaines du séjour, vint l'heure fatidique de la boum de fin de colo. Je suis alors amoureux de Mélissa Buscemi qui me friendzone allègrement. Je n'ose pas l'inviter à danser. Soudain, dans le réfectoire mal sonorisé du gîte Skiura de Bagnères de Luchon, résonnent ces quelques notes. Ah, bien sûr. Brian. Ça marche. Hein. Alors, ça marche. Ça marchait. C'est censé Sur certains, ça a marché. extrêmement mal à l'aise, mais déterminé. Je me lève du banc des garçons, je traverse la salle en direction du groupe de filles et j'invite Mélissa sur la piste de danse. Et vous savez ce qu'elle me répond? Quoi, elle vous a mis un vent. Aïe, aïe, elle a dit Alors, non. c'était pas un vent, c'était une tornade, hein, carrément. Elle me dit: Joe, j'aurais bien aimé, mais t'as fait caca dans ta combi pendant le premier trajet en car, donc non. Ainsi, Naki, On en apprend des moches. Là, c'est un vent de l'article. Là. voilà. Ainsi, Naki, mon trauma d'enfance, avec en fond Everything I Do de Bryan Adams, chanteur canadien qui célèbre cette semaine ses 66 ans. Quelle idée de faire caca dans sa combi aussi. Franchement. Vous pensez bien, Anissa, que je ne l'ai pas fait exprès. Ah d'accord, précision utile. Voilà. Mais c'est quand même triste votre histoire. C'est triste, hein, mais vous savez, on est nombreux à avoir vécu ce genre de moment de solitude, sans forcément le caca dans la combi. Mais... Et puis, bon, au moins seul, assis sur ma chaise, je me suis concentré sur ce que j'entendais. Et ce que j'entendais, c'était un tube. Everything I Do, donc la chanson du générique du film Robin des Bois avec Kevin Costner, bien qu'à aucun moment la chanson ne fasse référence au héros de la forêt de Sherwood. En revanche, le single s'est rapidement émancipé du film. Ouais. 7 semaines numéro 1 aux USA, 16 en Angleterre, 8 en tête du top 50 en France, un Grammy Award. C'est le 13e single le plus vendu de tout le temps. Ah oui, Voilà, quand même. donc on est quand même sur un petit podium. C'est vrai que c'est beau. C'est très très beau. Alors pourtant le studio de cinéma n'était pas du tout content de la chanson quand Bryan Adams l'a livrée, au point qu'ils ont enterré la chanson en fin de générique, c'est-à-dire quand tout le monde était sûr d'être sorti de la salle et que personne ne l'entende. Ah, c'était des génies les mecs. Non, évidemment c'était des andouilles. Mais alors à part vous, Joe, j'imagine qu'il y a un paquet de couples qui ont dû se former sur ce morceau. oui, Et on ne parle pas du nombre d'enfants qui ont été conçus sur Everything I Do. 1991 était érotique si l'on en croit le pic vertigineux de bébé nommé Brian, né entre fin 91 et Tout s'explique. 92. Ouais, vraiment, ça s'explique. Malheureusement, cette histoire n'est pas sans son lot de tragédie. Le 20 août 2004, à Stoke-on-Trent, en Angleterre, un homme demande le divorce après des années à vivre dans une maison au mur couvert de posters de Bryan Adams, se réveillant tous les matins avec un Bryan Adams grandeur nature en carton au pied de son lit. Sa femme était amoureuse du chanteur. Ah bon? Dans les papiers du divorce, le mari accuse Bryan Adams d'être l'amant imaginaire de sa femme. Et oui, c'est vrai. Amant imaginaire, on pardonne. Oui, Beaucoup de femmes, ouais. Ouais, bah oui, mais on pardonne. c'est dommage. Moi, je pense que s'il avait été vraiment amoureux, il aurait fait changer son nom. Ça aurait fait la famille Adams. Non, Ouais, c'est très drôle. Excellent. Et vous n'avez pas eu de nouvelles de Mélissa depuis? Y a pas de... Non, d'ailleurs, si elle nous écoute, Mélissa, ça fait vraiment. J'ai une combi de ski pour toi. Voilà. Je suis chaud. l'ai nettoyé. Partons demain. Merci Joe, mais joyeux anniversaire donc à Bryan Adams.